Iga nigo bokorengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika kinga gicho gwakeranya amabati yega ase nyumba yawo tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya asegeka ayo guchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukeyega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyugo busongo iyo irangene duka ya Safaricom Wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Were bya mwanchumo ligerali chinsa ninya cyabana muragoba litukeliga alia aramisi shitariki 11 cyomutenyi okyanda umwaka wa 2025 kene kyonga chinsa nya asenchire bwekranu nche nigongoro ku aro ototo nyangiri na yani gatiana kwaligania sekyonga chinsa nye obotko bwalero abarai baito moise koligererie pareye tebwatino na asa abantu bagweta narenge gosabe serikali baije barigererie pareye baroseria asa abantu bagweta omusibati oyomo gosiria bogama bwaye asombaskona bwe para chinsemo chegetacho nyanjo imeyo moche bosongo bakeigo ayogakera raira njengakera ngo fono raira naruto mbaramo gose bariama ayo akirete raira na injina akirete ruto nkionte bendu asiraira na ruto nkibona ainga kiorega bona siasa cha serikali yobwamo kugendera chinsemo cha South Mugirango chiguragwa no mujumbe we chinsemo cy'umusika Silvana Sosoro Mwe unagenda siaya akarujibe zitangana beza narengo mapei akarujibe zitangana beza amagendera yana inde togotebigwa ingaba MCA tukigosaba narali egati yaba MCA kurwase county ya Kisii komochia etaro yaba MCA be county ya Kisii na Nyamira ochia State House Nairobi mambia yetugo lero niga mu basikano mbe onekwa ase chinsemo chegetacho chinsemo chenyanjwe memo chobosongo asegalia ne yetrera ya mutoma omosubati yomo gwika gusiria bugima bwaye na kubwatakana moneka kolikyo niga bamenyibe chinsemo chi banyara ko baba komochia epale yo asubata mne pale yo nigere ngote mono na nigo ekomiga gosediga bugata mochando esabatumeki be para babotambe musubati oyo gosemo birbo musubati nigo irwa sengendo nabo igo omwana oyo arengenere nigo aganda kurwana bugumbaye ase enyagitari mwana dama watachunega akorega chari market ndagera koni ko kumoto aganyira eta tonari taraki
sobe gotoka ari mu mariba wato mwana mwana ari gedutiri ko kabera wato mwaka mabare nkomo nyakutari ya ono tukumeti ngorera tore umusibati ondo tuo mirunsaiga watiruo motune turera abantu baminta abarayi baito moise korigererie pareye tebwati no na asa abantu bagweta narenge gosaba serikali baije barigererie pareye baroseria asa abantu bagweta pareye abanafunzi no bagweta gochikis primary abantu no bagweta bakogende town bagweta na maguru pareye tebwati walkway abantu nigo bagwete para igoro pareye nerie contract ekonya gokunya kero motieng kwanyora ngebitongo biro contract ekonya gokunya lakini tata edikora wasari asa abantu bagweta ba maguru nigo no chipigipigi chigweta abantu ba maguru no bagweta chigari no chigweta bakachiturera muna bone turere yeiga yacha goito musibati ondega iga ni yeko irega asingumbu aria city gas lakini ye pare yo tutaide komanyanga ne para egwenerete chiturera chigweta ekiagera chiturere ejo na chiagere pare ye konya gokunyu kero moti igogo saba gwaito ntota etina anda makweri achikoba pare yeiga erosigwe wakwe naga iga getachoga iga bamekishwa na mwanjo moligereria sentunda ya kabire nigo muraibwense arigania habarai korwa gusi asamaga chobraibwense State House Nairobi irombe yo yarabwana mugavana we county ya Kisii omuske Paul Simbarati omukonyi bo mugavana omuske Elijah Bebo omonogeli we bunge yo nabo igona baraibande korwa ase county ya Kisii nabo county ya Nyamira abo babwatraniti abamusie korwa chinsemechyo nigo banyaraka bagosanga ya masemo amo no muraibwense omuske William Ruto ase anyaraka bagakoria ira yo gochikirania chira chiri agente kuri kose chira chiri alierete abagusi chingaki barenge ime yamagacho kose chingaki banyakataba kumutalira asomoche o Nairobi waigo nigo omugavana we county ya Kisii omuske Paul Simbarati anekebuna etaleyo anene mono nigo yarenge yokwerania omuraibwense gambye mono aste ingenjo yokulira guchya kubwate siana gusira amagendero asoro ngora gusi mulikito samiyenda na mange. Tumekuja kurudisha shukrani mbele tu kabla hazijafanyika. Netaro yokweraniria muya muno asechira cy'umuraibwense omuske Dr. William Ruto ocyase omugusi iyo ni nkona yaye omugavana we county ya Kisii omuske Paul Simbarati ime y'inyumba y'oburayi ya State House Nairobi. Omugavana arati nigara egati yaba MCA kurwa ase county ya Kisii naboigo bari kurwa ase nsemo ya Nyamira watkana no kwariganirwa no muraibwense omuske Dr. William Ruto aso omugavana arati akwanira amagendero ayo aranyara ko bagagwikiranirwa asorgongo rwa Gusii. Kwanza uwanja wa ndege wa Suneka, barabara kutoka Kabrong mpaka Kisii ulikubali kwamba ipanuliwe ikuwe na line 3, daraja 2 flyover, daraja 2 mpaka daraja 1 ama Kisii 3. Mheshimiwa Rais pia uliweza kuhakikisha kwamba ile prison ilikuwa pale town, umeniambia lazima iondoke mara moja iende kule Nyantrago ambapo mahali tumepeana shamba, na nashukuru kwamba umekubali kwamba tunajenga nyumba 10,000. Omuraibwense omuske William Ruto nigakwanira okubwaterana kemagendero ase okonyora gwense ngima asamenta buna chinga kichia siasa chigoika siasa nene kigwe. Leo tumekuja hapa mambo ya maendeleo. Tunataka tukubaliane kwa sababu kati ya uchaguzi mmoja na mwingine hapa katikati ya muhimu zaidi ni vile tutabadilisha nchi yetu. Tutafanya nchi yetu iwe bora kuliko vile tumeikuta. Siasa tutaongea siku yake ikifika. Kwani siasa tumeanza juzi jameni? Si tumekuwa tukianga siasa all these years. Asamenta buna tali aororo asense ngima gochamo kemagenderero. You can never be this lucky. Because Baba can easily find it easy to work with me because he knows me. I was his former deputy party leader. So anajua huyu mtu anaweza kufika hapa. So we are in a very unique position. And that is why you see Baba sitting here. Because he is as concerned as I am about the development of Kenya. Ase ensema yae umuraibu kia magia ODM Raila Odinga igate babuna taribuya ense kobera asiribirera liege siasa chinga kichonsi.
You cannot keep a country in a permanent state of campaign. There will be no development. Itakana kama uchaguzi imekwisha, watu wanarudi kufanya kazi. Kazi inafanyika kwa muda, alafu baadaye uchaguzi kija tena, siasa, watu wanakuja tena, wanajitokeza, wanafanya campaign. Lakini campaign kutoka year 1 to year 5 hakuna maendeleo yanaweza kufanyika katika taifa. Igati yechira chumurai bwensego chia asomugusi nigo Mosike William Ruto akwanira okwagacha chinyumba chiri goririense chinyumba chiri buikomi. Affordable housing hizi 1150 hata kama ungetengeneza 1050 lakini kwa sababu umetupia 10,000 kwa sasa, tunashukuru, asante sana. By the end of this year, we will have escalated to 600,000 people. By next year, fikia June, we will have 1 million people working in the housing program, including the ones who will be working hapo Kisii kwa hiyo kiwanja ya prison. Mwanchomo ligere kubwatikana amohne taleyo ya igatia baraigo chese amagacha bumenyo bumuraigo ense State House Nairobi nigo igatia bemusiye abubata agenda ase etaleyo gosabata baterani twase taleyo banyarako baba komoche taleyo nagotabuna taleyo sachinde teri ya magendero nigo banyarako baba kobolia bali bonse banyarako baba kugenda ase omocho Nairobi komaro muraigo ense kwirana na koja kwerera aba Kenya ya banyarako baba kanyara kurwase chinse mecho boigo nigo masingerera buna barabo niko bali magiga iyo mu wasiri omukoro Mosike Dr. Fred Matiang'i aseganga yae yokolige kirugo ky'oburai bwense omwaka wa 2025 muri kito Kilpat Kobi namange. And we are not going to be intimidated by anybody. We are here by right, and we have stood here in our own volition that we are not going to State House. There is no amount of intimidation that is going to make us change. Ensemo ya ba MCA kurwase county ya Kisii besokire kugikiria igitambukiro kya bamwabo bakiete ase sabaria yo kumutarira omurai bwense Dr. William Ruto alia sensemo ya Nairobi State House. Ntwe nturanga kogenda State House lakini bali bakietona baragwo neganga yabo lakini ntwa twatigara unity yo Mugusi na intwe ntutageti totebenga Mugusi totigare magega. As we speak, nothing has been implemented. We are here more than 30 MCAs who have stood firm and said enough is enough about the lies of His Excellency the President, and for us he is one town. Orengana barabo igetambukire kyo tikiabwa tengenjende yonsi gose obuyabonde bwensi gokia somo gusia se okinia magenderero. Ndebono nche onkumeti wae totali ngekurangiria omo president yo Ruto ache gusiga iga State Lodge na intutogendo muna abachore be chi wodi mbalimbali ya 45 na nominated na into atumiro muna kogenda chi county chinde aji at the State House because my mind is very clear that ya bandomba agenda State House bagakwana igoro yo Mugusi biri bakwanete tigatobiganye no Mugusi tora gosenga kore kadabire korengana nabarai yabo nigo omurai bwense akurwa amagendero amaikiranu ase chinsemo chiria aba MCA batarakora ogutaragukia State House bwabaria bagochia kumutarira chinsemo muna baria bakurwa sensemo ya Homa Bay. Yusi mwe una agenda siaya akarujibe zitanga na beza na lengo mapei akarujibe zitanga na beza amagendera yana ende togotebigwa ingaba MCA tochiko saba na arali abagere abere bakanyora amagendero bogera matega batari kogenda State Lodge inki kiagera into to kubetel to enda State Lodge to maiko wa magendera to gusaba amagendera acho atokonye unaba Kenya bila gotembe to enda State House nigo batebire muna Gusi entundeye nigo bagochia komosira oyo kabeire omwazi yo mukoro bwo burendi Dr. Fred Matiang'i asoko genda kwabo State House asabirwe mbachi kunyara ko bagotutukanirwa kurwa segange iyo kungu bagusi na intu twahabyariro omwana oyi twamoiriri ateire nabagaka bakabwiye bicyurya ekero bara twanyorira omwana omoisia omwana oyo itabirukanye ngimokoro ku Fred Okengo Matiang'i na inche munante neina na intunto bwate eri yaito ekoro kwa Fred Okengo Matiang'i mwanya gitinga 20p tobu mubatisie. We are rallying behind Fred Okengo Matiang'i as the president of this country
come 2027. Yes. And that is our position as a community. And nobody is going to intimidate us. Wamentire guteba buna ebunge ya county ya Kisii ne bwate budget yabo ewenderete kurigererirwa na komenterwa ebirengo bya magendera kunyara kubaga okurwa ase chiward ao tariyo gucha gusaba kibese kurwa sensemo ya State House. As we speak, we do have money that is still within the CRF account of Kisii County, and it has not been fully utilized. So we stand here to defend the workers that have worked, and pending bills are still pending. Many people are dying of hunger in this county, yet money is in our CRF account. So we demand that after the governor is done with demanding for additional development, may he come back and pay pending bills. Nakwo okomusanana kwa gisiasa kwenekiwe kobao asorgongo rwa Gusii na muno igoro yo kumusira oyo mobo ensemo na abande kumusira omurai wense korbo tegetemba Marieta Nenje Gilbert Kobi. Na kubatikana netare yo mwancho muligereri ni wa senta we county Nyamira muske elkyo komo umugeni akwanire igore tare yo asanya kabaka kobolia mugusi kogendra kumuseramo na libaga gose na gotarwa libaga kuchie kobagano anemono kubatikana amoneganga yo mwasire mukoro muske Dr. Fred Matiang'i yo golgie karoke baraiwense asabashalo banabo mwakabachirwe na 25 Hukoburia kwa buriwe gucyasegesa ku kyomugusi tibabaisa gwanja gwatananwa abarai abo barorekanire kuroberia etaro yo kubaira abagusi asenyomba yo bomenyo ya State House. Hukuburia ukoiga ikwaburiwe no museneta Onyamira omuske erikyo kongo mugeni anene ritukeriria rero ekero abagusi baumirana n'umurai bwense Dr. William Ruto. Sisi hatukatai uite watu wakule, lakini ukumbuke ukiita watu basi 3 umebaki watu 1000 wenye wako hapa. Si nyinyi kama 1000? Sasa ukiita basi 3 na hao wengine watapata nini? Nyinyi mmepata hiyo pesa? Ukitaka kuja kutusayara tunaitaka kwa sayara. Wewe ukitaka kutoa pesa kuja kwa ground tuongee tukiwa ground. Ukwana rero asomonyega oyomo webirero asekinyoro Kenya Keore egodi ya banyamatuta ebunge ya West Mugirango nigo boigo airachinga kechiga na gusegeta abagusi bagenderere kumusira omuske Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yukuria oborai obanene bwense. Mwatomire Kenya Keore Gabono ngende Kenya iliyo shindima enyeba tebinga eba bolinga mutage Matiang'i ose mutage ndete Kalonzo ndete Kashagororo ndete na Tembea maiche mama bolinga unataka kupea kijana yenu urais moitabe mwacheranire ande ngo sababu kusiba minto akimu ata montato mutole iko towote na bunege nteke ekyo nonye no muntu urukuraira igaro cyo nyagotirwa ya serikali ese ngenjabe geta bantu bamwabo amo ngwanda muri ko gusito tene namo na itwe tobe amo ngikore nanda ifredio ko Matiang'i antore amo kabisa. Nonyanigo agenderera komocha omoroberio bobobwenia osha anene obotutukanu obomoroberio yoiga obwate nalo je mwata yo mheshimiwa Alifa Kondie Kimiruka kuna sha teriko kora ekero ruta ile chukura iganyorete NHIF twagakanire shilingi 500 obo maere ozo urimo wona iga ochenjiri yadana twakane omwako omugimba gahimo wata kibese nalinda mama barusi byo ikiruta aho toboli ngiago itera abantu abako kwasira Yansemo yende nigo aikirania eira eyo ariete yogochia kubeka okoboko asokwagacha ekanisa yeki Adventista ya Nyakeore ase abwatoka obokonyi bwa mabati aisaine chishirenge chirebu 50 na boigo chirebu chinde 50 chiaye Dr. Fred Matiang'i. Bona pastor tona alenga igana kadiwa mangana kanisa Nje wondiete ira nabaka tembe kadise tonye tube mawadiana tadunga gari 1994 yoko wese mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i na ngake jaki onga mabati ale shilingi 50,000 na injerende yaranda kama mabati alikuwa anasema mabati 50
na ije pasa na menta misini one mia yora hata mabati Kingo ripota Gatembe kurwaiga Nyakiore Bunyamatuta West Mugirango County ya Nyamira Njefa Tigad Kisemba. Na abarai bali asensemo ya Kenya Kwanza na bali bagosegeta serikali iyo muraibu enso musike William Ruto za serikali ya Kenya kora muraibu enso musike William Samoei Ruto nigo litukulia lera bakutwara age umusangerekano omone chinsa muchenya marambe ime ye bunge ya South Mugirango musagenora wa amo no mojumbe bwe bunge yo omusike Silvana Zosoro webo igole omo chief whip ase umusangerekano yo nigo kubole kwarwegwa serikali kwa yegwalibaga na gosegetwa linyana kubaga kwanekalia aba Kenya amagendero mulikito Daniel Ntiri na mange Chinga kia maberera age siasa agenderete gukina na mona sorogongo rogusi rombe ya barai balia bakobwatesie serikali nigoli tukulia lero bagenderia etaro yabo aso gusanga nabomenyi igoro y'uburai bwaye Dr. William Ruto na lero abamenyi ba South Mugirango nigo benyorera liebagelyo insi y'uburai bwo mubunge wensemeyo musike Silvano Zosoro viongozi wa makanisa okwa na chinga kicho Osoro nigo haene kibuna ububisi bwirire ensemo yiga gokori buya asamagendero ngwetera aso kubwaterana no bwa mwato buya ne serikali ya bono kuirira okogendeligwa kwa magendero ao I am telling you kina badebile donko bakere bono tiara ko boli bono lina chorete Ruto aeto korti magoso abantu barenge baro timbabere oyo ma akoro ku William Ruto oyo nda akoro ku Raila Odinga ayera ira wa akrete njenga akera Ruto tali mwezi minute bakaigo ayo ga akera Raila njenga akera ngo fono Raila na Ruto mbara mo gose bariama ayo wa akrete Raila na injina akrete Ruto nkionte bendu asera Raila na Ruto nkibona ainga kiore gabona asense mwende abarai aboigo baikirina asikarikyo nigo bagenderera komochia bali mamincha ne serikali na gotayabuna ate bubwati agenda endeyonsi yo gokonya abakenya utambe bunango tebya abantu ndobwate siasa marakabiri ndobwate siasa elia nyororo ngotaga iga ndambe serikali ncholie serikali inumo ngakere chinkobi gososora bakere chinkobi omwelioye tonyora kende tonyora para tonyora stima tonyora kende kende lakini ndo wade siasa ya kabere siasa elien kongusan omosiko soro una mumorochega tali koran eke mambi no ale gali chiobisi chipara tageti siasa ine nkongu ekobo keke mambi oliye para oliye stima o ake chiobisi chiabantu ogende chiobisi chiabantu osabe bintu naende kero monta irwe gento ekero geke mbwate ena etune president ya ito mboba akoreta ko nyora basae okay toro kinyomba kitogochi enyomba ya ino nakie koroku osoro baboli limoko rwa nyomba mogochi onde nayo kwandoro sana enme onde naro tamanyete asagochi aya toebone nyombe ye no bune koroku egere to koru atorengereri iruto gosene nyombe ye batoteni iruto gosene nyombe ye batoteni iruto gosene nyombe egere nto bagechia ngati mwatebire nyasaye gagoteba ngoburai busikwe tari baigo amina bono murai tubwate okenya ingima nyasaye nterete akaererigwa obugambi William Samoei Ruto na ende mwaro chekera mandaba na gutaka only 3 months ekera akwarete chikura akorire omotienyo komina lima togate gutanda mandaba bakana tutoboli na ki lakini etiebe gaki omoise kosoka marogo batara tina amanya no nsobisi ali soba na bamu onere bakindi bata kumunyo kinga taranyora mwana kose goika kore metienye bwenerete amanya ko bachati ko era nani batebe ngaki karati kanko nya boy just yarenge komanya o metie yesaje ya ikireroche igeroche eyeroche gari roche roche buna roko kiririuga igo baroche ngari ugarire roche garia igo riri nene ko bweri babwate ngoko gere sese ye karego ko gari ugarire romo ndi kogenda abagusintobe sese ndiri bunekyo tunaba ngaini kerito bwate na kitogo itororera mache
mpaka mwisho wa dahari. Aiga nigagocha chinga kiensemo ya barai kurwa serogongo rwa Gusii baikirana ritukuria rero ase nyumba y'oburai ya State House nikirenga bagotaya buna no gocha kuya magendero nkurubaterigeta seni kya gatembe kurega ase county ya Kisii ritirane ngoro kwa Daniel Wontiri na higati ya bamenyi kurwa se bunge ya Kitutu cha South ritukuria rero nigo baesokia asebito ili kunyaraka kanyara ebitambulisho byabo ibanya tukaba kubwata emetinyi tato yaitire muruburiyo kusirwa amwana na Dr. Felix Atisa nigo ororo esokwana kibuna abakenya bonsi ngo bwata bale ebibande namo nibira abakonye ase emirobiri yabo tambe namo na esokonyora bokonyi kurwa se serikali na no kuligia emirimo asichinsemo au mulikito diponi asanya na mange Omugoko munene ujasa bamenyi bebunge ya Kitutu cha South gwetania chirubibere abo bono bachaka kwenyorera ebitambulisho byabo kubwatekana nigo babete bakoelikia ase kemetinyi tato yarire hase abange ime yebinyoro banyore tobokorori obwe kubwatekana no kunga kubogima kwabairete barabwo gotabinyora ase biro ebitambe nigo murobere yiga obete gogosiro na kwaigwa koboko na omo Samaria unenchira ya moyo kirani okoboko na boigo koina nobo konyi ujese bari no kugania Amalieta ngoro Dr. Felix Atisa inche no moya gitari wa banyina ulise gesongo tokoro kega gynecologists ngo kolega sina kuru enkaya nenya koe ward kurueke nyorokia bonyagatanyi gonche no munyagatanyi rero litukoria rero tolega ese chiobis cheto che constituency exercise twacha gokoraga ikia muhimu sana esa abantu baitu ba Kitutu cha South ntwachake program yoko okoena ne vitambulisho na okore ndoko nga civic education na kupeana vitambulisho mashinani twachage tange mitinyi tato ya yarire gukonekerekyo omugambi we location ya Iranda John Metobo igoboigo omurobiri yigo koboko asate bangene nchira yamo yogo konya abana inchi anene bari no buremeru I don't want to repeat amangana ba tebire uyowe chiaiti jeno gotan daktari nambi amono as ogoja with this idea project is eye again dere bakanonye ochi omwaka ogocha 2026 ekiara bana mbali na inde bagokora matemwa form 4 these are mwaka oyo bunokoera babwate bitambuliso egere babe ready for the election. Kunene nsemo nayo murubiri yoiga nigore ejukumwene na guchiasa serikali koenekia nga abakenya bonsi berikirie saizi iki kubwate bipande ene program ya serikali nchie na chiteime ku request serikali gwetera chiobisi che serikali abantu baitu banyare konyore bipande asobuororo gososencherere raisi Mega yaye nigo akwanira obuya bwa keroyomo gotwara ekebande Igipande giko geranyore no igasi na kebarua kende gyonse ya tokire goikabo uri gipande ngaikere obo chori weisere goikaba 2027 without egipande to gori kumuna evota ego naendera bagutumi ipande ibi gokora voting nanyina bo nigo akwanira igoro jo muroberi osha asaboria abantu gotiga kuburukania siasa na boigo amasilai y'abakenya no munyagitari ndadote wanga titoso isiasa nyinge asamangana ya marwaire ekere kwarwarire naye bieka kwarwarire ebilio kolenteru naye abamino na basani no baragokonye igintu nakuburia abaminto nga aye number 1 make sure no bwate kadi yo ya sha ikere kere kwarwarire ikadi na beko konye se nyagitari ndio serikali mission osiji private sijiwa sio kolega sina sha bali baibire ntubwate bitengo bya serikali byabo EACC DCI na investigation chinyinge kuripotire kitaseni kia obwanchete kia gatembe kuroiga sebunge ya Kitutu cha South litera na igongoro kwa Dipon Asanya na mwantu muligiria matemo gaka Evans Kamagambo sare yuwe gotoka ime ye ward ya tabaka ebuge ya South Mugirango ibanyare kabage koboli nyare kwage gosirwa se elio omwanobo anyare kabaka kuruswa ase chinse buso mwanchu abanya kabaka kuruswa ase ya Dubai asabe getubiara kubwatakana amo no kokagerwa gutwara amalyogo yogotindi
umurikio ito Dipone Asanya nigatarira ingeyo na gutwara ne report ro kubwatia. Imeye Kenyoro gia Kamagambo sare eyo gotoka imeye wodi ya Tabaka ebunge ya South Mugirango gotokomerana ne amata ya Evans Nyasimi yobetega kobe kwa biara a sense ya Dubai kale na mariogo yogotinda asegeti kendege asamali tankoro kuliria no basiboli nibuirere nje no mongina we Evans Nyasimi oyo bwatire gali Dubai asengenje yogotegekana no muguka ukona no mongino ye aselieta Lilian Bosibori ngatebirenga Evans Nyasimi oyoro mugakoe nigatemire asechintunda gwetania yemo bunenchire yemo yokogenda isiko guchikoligeria amata yaye goika okuliana ni wachibesa ne amata yaye Evans gachagete sabari yokotaka kwenda Dubai 2023 ndio chagete kwa private byaye so bonekere ya ikirabu asengencho mokoyoye mwesiko mwabo mwasogete sobo tokamwegeni Evans akaone igenta bwate aka nyoreli 100 tokamutomera tokaiwana aka womatinyo mutangani oyo kabere kogo chikoera agateba kereke mukyabere tayari Evans awente kuri nendege chitarike 23 tokagende kiombe tukaimo kichibesa tukamutomera kera twatuma chibesa chiri agatotomere visa etarenge yobo maene hasentunda yende Evans niga bete gakonyora libaga lyokogenda sense ya isiko elianyare kuligeria ya mate yaye kera yeko mutinyokane tukaranga tari gukora kende wetera basani Evans akanyora emirimo Dubai ase company yo Cross Kigali chinene abamanager bakamakire simi bakamakora iki interview akagenda gali Industrialia agakora interview agakora Evans agahita amatem ekababona nesa bali yo kugenda elinda agende guchaka emirimo bana nande tokaira nasema ko yo itoyo atokonye chibesa gusatoroseli visa ne egwerende yendege tikiti yendege elinda agende emirimo Kolene mako yoito litachi wakora kendi tabwa tari kubwata simi tukanda tugakobesa chibesa tukamoroseli tiketi ya ndege tukamoroseli ne visa enda akabangesa bali agenda goikera bono iga amangana yo niga mwirirete Evans ne amate yaye asibaganirie bono kuligia chishiringi gwetania chiribu chimisato tinyo saba Evans naye gwe bikoroto no mwana omokoyo yoyo mwete namba yori ori gochikumira Katari mwana yakoro ku Kevin yabamenyete gagadaraza mamu mwabo gako ani bibanda gali daraza bona lende ebikorote bikumbe ime babegete imira Evans asengenje atali nendege ebintu biri bigechibeka kunde ebikoroto birime ogo ikaga ali Dubai akabwatu akabekumi na kelinke go chaka asengenje Evans tabwati omu advocate omu arabu oyogo chikomotetea approve ngaga bugoletie genteke kimakosa atamanyite tokanyora nga wente gwa kanu chiri bukianda chia Dubai echichire chiri 300 chia Kenya kulengana no bulemeru bonene burasenke yue asogotwara amadeni nonye wika gokobesa chibesa kurwa sebyombe enaone tikiregento inkobesa tachibesa chiabande namboni gabanyene bakonya kongakira chisimi bataite gocha gusakora ebintu ko nyumba agayiga asengenjo ngana asinyo gwakana amadeni asengenja amadeni ayabeira komentekana kururirio mutinyo kabere pakaboniga bona ngo sabaga kyaba gusiba minto n'abakenya mwensi asimule monkonye amugako nanyoru maine bwaye gali Dubai na danyoru maine bwaye gayiga Kenya gakikefa yandonsi asuri kwari gwanchongira neli chibesi chiane eline nkonyera abana bane baselirie skuru no bali nyomba agayiga mbali kwenda skuru no ndagira ntubati tokulia olipotire kitaseni kiao kiagatembe kuroiga ase Kenyoro gya sare Kamagambo gutuke meje wodi ya Tabaka bunge ya South Mugirango county ya Kisii elia nenkoro kwa Dipone Asanya
na gukorera abana bodaboda nigo basemwe kwibwatania ni welfare gusebyombe likwegenderia asa magimabo ogwana asege kaleki kia baletamo egati yabataneri be stage akurwa ase orogongo rwa Nyamira North munyakerogo ntenera inse yelia buru lia BAK kurwa Nyamira Dominic Babu nigo atebabuna nache kubokia chisako ekyo chichenya kabachiko sira lia bana boda bo banyalaka bakwagenderia ukwana kare kiboigo niga bana boda abo basebigubuna bagwanete gukora emirimo yabo no murembe ase bagwante boigo kubwatia machiko apara buna gutumwe urigito Paul Kapokara gagu kwana asumusangerekano jiga obaletamo egati yabarai bana boda kurwa stage aho emeyorgongo riga rwa Nyamira North Wanyakerogo ntinira bikumbekea kia PAK kia bana boda kurwa se county ya Nyamira Dominic Babu nigo agendere kwa basigita bana boda koeneke buna ngweli kyabali ase chisako asalireranga nati kunyara kwa kubuke chisake cyo cyagendere ko bachiko sirasege kabono twakwana mange twarenge no mukubwa bwentise n'abasomi twakwana igoro yoborai twari register cheto une chine itabwa chi certificate cha socio chi ward cheto mune chine itabwa chi sako na encourage abantu baito in general no mbali bare Nyamira bone agere ward ne wende gotware ward certificate gose ward sako yabo sako chito chinyinge chiakwete koligera and corruption iri rube eto jungusere manya chisake chiakwete ke bane gose no muntu begete chibeso mu buku ukwanekere ikyo nigagendera ko bagakobolia oborembe kwaniki wa sector ya boda ase asiri ngobotorero mbo kunyara ko bokwaniki wa samatuko ari bosion tobe ko morembe nengana nere yabe yabana boda bagusamba chigari naro sabana boda baitu banyamira ndoso ndodwara tabijiri egendo kenate yaba chairman baitu abantu baitu ba boda in general yese county itengima chicomplain chabeira abantu baite bakobwa tunini asumusangerekano yiga boigo nigesegeto yagendera ko bagekurwewa ochasa bana boda kwene kibunango eli kebale na boigo kwibwata nyamoneke mbeke ya PAK ilogwe kumburira magendera manene asebabu asiringa chipigipigi chekerero chikunyara kwa chiko bwato ko bwango moneme ye county Nyamira ejo kirakonya bana boda kwegendereria. We know we are BAK muna wana lere na aja kore meeting ya BAK tinge digo kora meeting ya bindo binde a meeting ya BAK as interim chairman twakore meeting ingia twasomeza zine nande egendo tete tochikoba kujimotwa whenever there is a mistake let us always be apologetic. Bone gato de abantu mate boda no mwana ko nyora doda iko bona abantu bangainire because this is the high time aba jama no nyambare bakubata ba bere ba kora makoso batikane this is high time dokora abantu beto boda gas na ndo batenga kibako empowered. Bone anto ka ndete meeting online we are going to roll out chipiki bijiri cha cheapest chipiki bijiri president ya tayari jine GTVS ya mafuta chire chikoro kuchia e-mobility chipiki bijiri stima nengara dimba na teko beke mikakati egati yabali bekirina saja iganiko batogia egatambukerekega asibate biro botera dumba chikunyara kwa boko ene kya gukina sector boda asugusige toko nene kwa rurwe ili kucha sabana boda kwibwatanya munechi welfare elio bagendererie ngo etatore kire stage Nyamira North engima tumanyana ngocha maniki ole stage utatake iriko bero ewerthe ya number 1 ego konyo mwana boda mono kiranyo robo kong ita asiriri omwana oye gusomong noye gusero monyene gusomo igori amura boda bonsi togosanya namo omalio ye nigabara ibagenda ko bakuburirwa kwaneki bunango batesibale sector ya boda unenchire yemo yabarabo abanyene kwegendere nabo igo kubakonya bana boda baigam anara kuboria barayi abachorire unabona chumbo ito bwana Joasi Nyamaji Nyamoko unana semo ya Nyamira North ndogwata bokongo mono boda ndura ikira ni bintu bitu bya ndogwati ema ndogwati birogo tudade ash arore njire nde ara kwa nabara yabana nake guchigoro mpaka somo deputy president atokonye na Nyamira North tunyara kubwenera so gwikira ni bintu byonse kuripoteri getasini kya wanjide kya gatembe kurega sinseme chiga chia kerenyo ime ya Nyamira North county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara
Monchumo rigarali gwikira bono tokorera mangana moya kionga chinsainye ritukaria ria rero ria 11 ria Motienyi o Kianda omwaka wa 2025 che ni ngongoro kwaro ni ototo nyangiri kuranza meme rio ni go to water Wilson Makoli awe kuranza me transmission to water na kuranga DJ Atsen go se Kevin Ongeri agonta binga ocholiru ekero go se ocholiru ben nominated tukusa awards muna DJ gospel DJ of the year igo chinga kiara nyaka wa gotega mwakire kura na mukunyara kuba muko musiro mwanjo muligereri gwikirabo ko kuganiria obo tukobya Pagaka ninjo ninjo getembe ninjo dorome ninjo mangana mazu ninjo bangina ninjo bori oguturengi namanyete mbara mabene itienkyo ori oguturengi no munyariba mo torenge umugambi w'abanyari bari umugambi rigwono matinto wata bagambi amagwono nabagambi bebisiti abagambi bebisiti nabaga bazunga APCT XY APCT bari umusonga ageta akanyora akababeka abunga inchobona mosome mo babantu amugo bakora ko umugambi gete barukuriye teriye batizoro matayo ratemo abantu barukulaba ni mutaruki magega yabwo ntu abwata bagambi amagwono buno bono yo guturenge unanya mwamwitebo ine ligwono ba musanya nduzi n'umugambi gw'ebisiti bono oyo uriko kuguturengia umunyari bari igare ngo umugambi umanyetengana buri yango guturengia nole na rigesere na iberi ase nara akurgunya giturengia kuta kumanyengana no mbono nkole ngi nkurunge ina bero yo kumanyengana abantu bari ko ndo bayikaranza barengereri kabisa bamyorengana bono mugusi ate bana ki bori oguturengi namanyete mbara mabene itienkyo mbara mabene ororiyo oyo kubarire tamaberi yoka tagutakireti maya ndonse maya tagutakireti pi osino muhama to yolo kurumuinabu osino ndoro lire bwo mwana ndo osina abandi rabatumira abantu bose bakali osingo uchimaiko osina abaga bande bo muchibondo kero kendo bete nangenjogete ubwato buyoze seniri bono yo mo bana kona bona bakona kobona musyo ibero iga bakona bona bayori bale bantu beli betu mbali kusi libe tu oli abidi abwata wole mbolemo yabwata mpanda baka none chingoko baka none chinsi baka monta abwata libe tu kabisa ngombo uchi kuboka mwe misumari yebekeire ne libe tu kei boli ogutulengia namate ngambara mabe oyo kobarere tamabe ne itienkyo Pagaka ninjo getembe ninjo dorome ninjo mangana mazu ninjo bangina ninjo Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri kuririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyuyigo musongo iyo erangane eduka ya Safaricom mwigo ngo tukabari ase nyumba ya JM Towers iyo angane bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
kizimiti. Uhuru na bwata.